Yes, yes, Lift Army, ankor enn fwa, Hemish Ramdare, personal trainer depi Lift Army. La, zordi, mo pou poz zot tou sinpleman trwa kestion. Eski ou lavi mari ektik ek travay, lafami ek sosial? Eski ou anvi fer enn kiksoz pou lasante, me selman ou pa pe resi trouv sa letan la? Right? Aster, si mwa mo dir zot koumsa, si mo kapav fer zot gagn enn blueprint lor enn program de 30 minit, eski zot panse zot kapav trouv sa letan la? Mwa, mo panse wi. Alor, seki mo'nn fer zordi pou zot bann kamarad, mo kone dan sa period lane la, boukou kamarad pe zwenn gym, right, pe pans, koumadir, met zot lekor serye, me parfwa zot rant dan enn gym e zot trouv bann masinn, zot get zot kamarad e zot nek kopie, zot nek fer. Ok? Me alor, mwa ki mo pou fer zordi, mo pe donn zot enn 30 minute blueprint, ok? Lor kouma zot kapav dres zot plan de training, right? E koumsa zot kapav fer enn progre dan zot investisman dan zot lasante. Ok? Alor, premie dabor, ou bizin deside ki bi, right, ou anvi achieve. Eski ou anvi amelior ou cardio, ok? Ouswa eski ou anvi perdi lagres, ok? Ouswa ou anvi met lamas miskiler, ou osi petet ou anvi zis gard ou laliny kouma li ete, right? Alor, ena plizier goal ki enn dimoun kapav ena. Alor, di moman ou deside ki ou bizin fer, lerla, deziem zafer, right, ou bizin toultan deside ki zour, ki ler ou pou al train. E sa, fode pa li sanze, parski rapel bien, training, se pa sinpleman al fer lexersis, me se enn labitid sa, ok? Ou bizin pran labitid, right, sak soz a son tan, right? Alor, ou deside, abe, komie fwa par semenn ou pou al train, ki zour par semenn ou pou al train e ki ler ou pou al train, ok? E la ou deside swa ou al de fwa, trwa fwa, ouswa kat fwa, ok? Alor la, mintnan, nou ena enn goal, right? E osi, nou set aside enn tan spesifik ki a sak semenn, nou pou al dan gym, ok? Mintnan, ki nou bizin fer, right, pou enn 30 minit session? Li tre sinp, right? Tou sinpleman, ou bizin enn full body dynamic warm-up, ok, ki pran 10 minit. Par la ki mo pe dir, nou sof tou bann misk dan nou lekor, nou chest, nou lazam, nou fesie, nou ledo, nou zepol, right? E sa, ou fer sa pandan 10 minit. Dakor? Mintnan, pou 15 minit, right, ou fer enn sirkwi, ou dir, bon, vwala, mo pou fer lazam, lerla sorti lazam, mo pou travay mo fesie, lerla mo pou travay mo ledo, mo pou travay mo chest, mo travay mo zepol, apre mo lebra, right? Trouv enn fason kot li koumans par anba, right, pli gro misk, lerla ou travay, ou vini pli tigit misk, dakor? E sa pandan 15 minit, ou fer trwa seri tou bann lexersis ki pou target sa body part la. Dakor? Alor, lerla, kan zot fini fer 15 minit lexersis la, right, pa pran okenn rest in between. Savedir, dan 15 minit, ou kapav fer 15 lexersis pandan 1 minit. Right? Aster, si ou imazine ou ena lazam, enn lexersis, ou fesie, deziem lexersis, ou ledo, trwaziem, chest, kat, ou shoulders, ou zepol, sink. Savedir ou fer trwa lexersis de sak, ok? La, li fini fer ou 15 minit. Lerla, kan ou fini fer sa 15 minit la, ou nek fer enn full body cool down, savedir ou fer bann etirman, right? Zis pou larg bann misk la, kouma zot fini. Dakor? Alor, ena bann warnings ki nou bizin met dedan. Bann warnings se kwa? Pou workout, ou bizin fer de sort ki so teknik on point, right? E osi, ou bizin fer de sort ki ou motive e ou ena sipervizion, right? Alor, mintnan, di moman ki, koumadir, ou pe ameliore dan sa bann lexersis la, lerla ou nek ogmant so difficulty level, savedir swa ou pas pli boukou letan fer enn lexersis, ouswa ou varye bann lexersis la, ou rod bann lexersis ki pli teknik, ki pli challenging, ok? Alor, koumsa, ou lekor pa gagn letan adapte ar sa ki zot pe fer. Lerla osi, ou bizin fer de sort ki ou teknik osi bon, right? Parski nou pa anvi al gagn bann injuries kan pa ti ena, ok? Alor, sa se the 30 minute session, kouma ou kapav plan sa out. Mintnan, deziem zafer, li vinn lor manze, ok? Sak diferan bi bizin diferan kalite manze. Alor, si ou pe fer cardio, biensir, ou carbs level pou high. Si ou anvi fer fat loss, la, biensir, ou carbs level pou lower, ok? Si mintnan ou anvi met lamas miskiler, ou carbs, ou protein e ou fats bizin higher Dakor? Me tousala pou depann lor zot metabolic rate, right? E osi nivo intansite ki zot pe fer dan sa lexersis la. Ok? Mintnan, anfin, mo met enn ti not isi la, me pa gagn traka, right? Mo pou fer zot gagn foto sa tablo la alafin prezantasion la, koumsa zot kapav fer enn screenshot e zot kapav gagn pli bon lide lor sa ki mo pe dir zot, ok? Mintnan, rapel bien bann kamarad, kan zot pou dir lor nitrision, ok, ou bizin kalkil enn zafer, enn pli gran fakter ki nou pe souzestime a Moris, se tou sinpleman ki tip de nitrision nou bizin, ok? Me sa li depann lor zot lifestyle. Par exanp, si ou enn dimoun ki travay enn travay manuel, ok? La, an se moman, ou bizin boukou lenerzi e boukou lenerzi rapid. Alor, ou bizin manz carbohydrates. Me par kont, si ou pe asiz deryer enn biro, me ou pa bizin carbohydrates otan, kwake ou bizin plis bann good fats e osi protein. Ok? Alor, sak personn ena enn fason ki li depans so lenerzi diferaman e li bizin manz dapre sa. Ok? E lerla, li bizin rekonsilie sa avek so bann goals ki li'nn deside an term de fitness. Ok? Lerla, ou nitrision, li pou apwin. Apre lerla, trwaziem zafer, right? La, avan ou antam ninport ki lexersis, avan ki al zwenn enn gym, right? Al fer ou dokter check ou enn kou. Ok? Tansion, kapav ou ena tansion, kapav ou ena kolesterol, kapav ou ena diabet, kapav ou ena bann lezot konplikasion ki si zot fer lexersis, li kapav bles zot plis, ok? Alor, avan join a gym, al get clearance depi zot dokter, ok? Deziem zafer, right, zot bizin fer enn fitness test, ok? Sa li diferaman ki enn dokter. Enn fitness test, tou sinpleman, nou pou get enn kou ou range of motion, apre nou get enn kou ou ability to perform a set of movements, ok? Tansion la, si ou al blese, parski a Moris, nou remarke ki postural issues nou ena, boukou dimoun kourbe koumsa, lower back feb, fesie feb, misk sere, right? Alor, ki bizin fer? Ou pa kapav nek rantre, koumans, oh, koumans fer lexersis, ou pou gagn dimal, right? Alor, fer enn fitness test, right? E rapel bien ki ninport ki lexersis zot fer, li a zot prop risk, ok? Alor, fer tre, tre, tre atansion a sa. Ok? Mintnan, katriem zafer. Mo kone ena boukou kamarad ki zot pou fer, zot pou al lor Google, zot pou al lor YouTube, zot pou rod enn bann lexersis ki zot trouv mari serye. Me zot bizin konprann zafer e rapel sa bien. Right? Ninport kisannla kapav met enn video lor YouTube. Ok? Ninport kisannla. Me eski sa dimoun la kalifie dan sa ki li pe fer? Eski li pe donn zot informasion? Eski li pe inform zot, edik zot osi anmemtan lor sa lexersis la? Pa nek get enn beta pe fer squat gro gro pwa, ou al fer parey. Ok? Alor, fer de sort ki kan zot pe get enn video, sa trainer ki zot pe regard la, li enn trainer repite, li enn trainer kalifie, right? E li donn zot informasion ki bizin. Ok? Parski si zot teknik pa bon, right, zot pou al gagn blese. Dakor? Alor, fer tre atansion lor kisannla zot swiv lor YouTube e lor social media. E la osi, mo bizin dir enn sinkiemman, ok, zot manze. Ok? Sa ki tre inportan, zot manze ki zot pe pran, li bizin al dapre zefor e intansite zot pe travay. Ok? Sinon, sa pou kree bann lezot problem, parski ou riske anvi fer fat loss. Me mintnan, sa ki kapav arive, ou kapav koup ou manze, ouswa sanz ou manze inpe. Lerla, ou a realize ou pe pli afebli, parski lekor la, li pa pe gagn lenerzi ki li bizin, e kan li pa gagn lenerzi ki li bizin, li riske bril ou misk. Lerla, savedir li pa pou bril lagres la, li bril misk, ok? Me sa, li enn zafer bien, bien danzere, parski an se moman, ou santi ou boukou pli feb e boukou pli vilnerab a bann injuries ki zot pa sipoze gagne. Ok? Bon, Lift Army, ayla, Hemish Ramdari, personal trainer depi Lift, right? Zordi, kouma mo dir zot, enn ti 30 minute blueprint, ok? Sa 30 minit la, pa neseserman zis dan gym, dan PT studio, ou kapav fer li dan ou lakaz e mem dan kot ou travay, ok? Li pa neseser ki ou bizin plas spesifik, mem dan ou garaz, mem korek. Bann lexersis la, li pa neseserman avek pwa, avek accessories, mem body weight, mem trankil, ou kapav fer enn lexersis, ok? Ayla, Lift Army, mo espere sa ed zot enn tigit, sirtou sa period kot tou dimoun pe zwenn gym. See you soon. Take care. Bless.